Dalam beberapa hari yang lalu kita juga dikongsikan akan berita gembira ya sewaktu berlangsungnya SEA Games baru-baru ini. Alhamdulillah negara Brunei Darussalam telah menghantarkan beberapa orang atlet yang telah sebagai duta ataupun mewakili negara kita. Mereka di antaranya telah mendapat pingat emas, perak dan juga gangsa. Betul. Alhamdulillah pada pagi ini kita berkesempatan bersama dengan mereka. Jadi mereka bersifat sebagai tetamu kita ya, narasumber kita yang akan berkongsi akan kejayaan-kejayaan yang telah mereka raih ya. Jadi untuk tanpa melengahkan waktu, saya serahkan pada rakan saya Nadira ya bersama dengan mereka ini. Silakan. Ya, tanpa melengahkan waktu lagi, kita akan membawakan wawancara bersama pemenang pingat Sukan SEA ke-31. Di antara narasumber kita yang mulia Puan Nurleyerma binti Haji Raya, pemenang pingat perak acara seni kategori regu wanita, dan juga yang mulia Puan Anissa Najiha Abdullah, pemenang pingat perak acara seni kategori regu wanita, dan yang mulia Tuan Muhammad Ali Saifullah bin Abdullah Muhammad Suhaimi merupakan seorang pemenang pingat gangsa acara seni kategori tunggal lelaki. Assalamualaikum kami ucapkan. Waalaikumsalam. Apa kabarnya hari ini? Sehat semua? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah. Kami di sini tidak lupa ya ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas kesudian Puan dan Tuan untuk datang kemari mengongsikan lagi ni mengenai dengan topik kita pada hari ini. Tapi mungkin soalan ini dapat ditanyakan pada Puan Nurleyermah dulu. Jadi kejayaan pasukan menyumbangkan pingat perak pada negara dalam Sukan SEA kali ke-31 ini boleh dikatakan sebagai satu pencapaian yang cemerlang. Apa perasaannya setelah berjaya merangkul pingat perak buat negara? Syukur Alhamdulillah lah. Ini orang rezeki daripada Allah juga, yang mana pada masa awalnya saya pun macam berharap untuk membawa tim ini ke next stage. So apabila berjaya tu, then we go to the final. I feel so happy and proud with the team lah, because masing-masing membagi kerjasama dalam tim kami itu. So I'm so happy. Di sana bukannya kerja seorang individu sahaja, tapi teamwork. Baru tah. Kalau Nurlanisa sendiri bagaimana? Apa perasaannya selepas dapat meraih pingat perak itu? First of all, dah expect lah, because ni first time kami bergabung untuk main SEA Games. Selama ni main individual saja. So macam rasa macam terharu jualah dapat mengharumkan nama negara. Bukannya mudah untuk mendapat pingat perak itu sendiri. Jadi pastinya pelbagai usaha telah dilakukan. Mungkin ada training yang agak lama juga kali. Ya. Mungkin ada training kami yang agak training lama. selama since 2019 together. Tapi pasal ada COVID, so kami training pun dah konsisten lah on and off macam tu. Payahlah. Kerana ada Training pun cabarannya. ada virtual je melalui Zoom. Tapi macam mana? Mesti setiap hari trainingnya ataupun ada hari-hari tertentu? Kami Bagaimana? training setiap hari kecuali hari Ahad saja off. Setiap hari Setiap kecuali hari Ahad. Berapa lama? Sekali training 2 jam. 2 hours. So sometimes for the one day 4 hours. 2 kali sehari training. Yeah. 4 jam setiap hari kecuali hari Ahad. Wah, 4 nampak jam mana? setiap hari ya. Setiap hari. Ya. Tapi kita ingin mengetahui pula bagaimana diri Muhammad Ali Saifullah pula ya selaku pemenang pingat gangsa ya dalam kategori acara seni kategori tunggal lelaki. Mungkin dapat bagaimana perasaan, pengalaman latihan-latihan yang dijalankan dari bila sampai ke bila tu? Okey. Silakan. Alhamdulillah. Saya terima kasih juga kepada coach saya, iaitu coach Haji Khairul Bahrin, dan serta Persib dan wasit juri yang pernah mewakili Brunei Darussalam. Dan ini pun kira kali pertama saya ikut SEA Games, dan saya pun tidak sangka yang saya dapat membanggakan nama negara. Dan saya pun latihan selama 2 tahun juga, dan ya alhamdulillah dapat buat yang terbaik demi negara. Alhamdulillah. Jadi kalau kita ni melihat sendiri dalam temasya Sukan SEA ke-31 ini, mungkin dapat dikongsikan, macam tadi ada dikongsikan ada latihan dibuat seawal tahun 2019. Selain itu, apa saja persiapan-persiapannya? Bagaimana keduanya mencari waktu untuk berlatih bersama? Macam mana tu mencari keseimbangan itu?
Barang ni benar-benar payah lah. Betul, setuju. Kerana kan saya bekerja and then ada yang Wasikah sekolah. sekolah. So macam kami punya time gap tu very hard. So, jadi macam mana untuk have to after work and after study. Kerja. Paksa bijak membagi So bagi waktu masa. ya. So very tiring lah. Rubbish. Jadi di sini bukan saja ada kesungguhannya bijak mengurus masa tu juga agar sama-sama ada waktu untuk buat persiapan atau kalau sekira macam Nisa ada kerja and I have to work juga and then we set the time. Even Wasika study, we set the time also. So anytime yang we get the free time, that's the time kami together. Ya. ada Even sebenarnya on Sunday kan Yeah, training. even on Sunday pun we have to go. walaupun hari Ahad tak Yeah. Ya. terija sebenarnya kerana lelah bekerja, lelah Itulah belajar. pengorbanan namanya Pengorbanan. kan. Jadi mungkin saya boleh panggil Norli ya. Norli. Biasa Ya. dipanggil Norli. Biasa. Baik. Norli dan juga Anissa juga nanti Safullah boleh bercerita mengenai dengan saingan ataupun persaingan bersama dengan atlet-atlet sewaktu berada di sana macam mana tu. Mula-mula berhadapan bertemu dengan mereka-mereka. Saingan memang Saingannya adalah kan kami Very tough. indah berlayar, indah expose the keluar exposure. negara selama 2 tahun. So last game pun SEA Games 2019. Ya. Wow. So yang negara luar ada menghantarlah beberapa games untuk macam kami join rules baru masa ni. Ya, ya. So kami baru first time menghadapi rules baru tu masa SEA Games 2020 recent SEA Games Manila. So macam agak nervous lah jua macam gagal lah, jujur lah cakap gagal lah pasal macam indah lagi berapa expose to audience macam tu lah benda macam tu. Selalunya kalau mereka yang dihantar keluar negara ni, di antara tujuannya agar mereka ini dapat mengambil pengajaran ataupun dapat mengambil iktibar macam apa yang dapat dibawa dari negara tersebut untuk dibawa kemari. Mungkin Nurli dapat kongsikan apa sebenarnya, apa mungkin perubahan-perubahan baru, mungkin ada beberapa ilmu yang dapat dipelajari di sana dan ingin diterapkan di negara Brunei Darussalam. So far banyak yang masih lagi boleh diperbaiki untuk negara lah. So from that day on the game banyak yang kami pelajari which is dari segi permainan and the new rules yang baru ni. So harapan untuk kami dapat bawa apa yang kami dapat before ni ke dalam sinilah. So far banyak yang kami pelajari lah daripada negeri-negeri lain, kekuatan dorang punya strength, dorang punya cara pembawaan permainan. Itulah kan kalau kita ada pendedahan di luar negara, dapat dibawa kemari. Dapat dibawa kemari. Ya. Betul. So dapat sama-sama belajar. Sama-sama belajar. Jadi kalau bagi Saifullah sebagai pemenang pingat gangsa, cabarannya? Cabarannya amat besar sebab ini buat ini kali pertama saya untuk SEA Games. So dan alhamdulillah pada masa hari perlawanan saya tidak berasa nervous sama sekali. Dan alhamdulillah saya pun tidak tahu kenapa saya tidak merasa nervous tapi saya berasa semangat. Sebab unik tu. Dia nervous tapi semangat tu pulang. Sebab pasal bawa nama negara tu kali. Sebab ia ada tanggungjawab yang besar juga bagi kami juga. Dan banyak ujian-ujian yang kami hadapi juga, ada yang masa tu rasa pahit sama rasa gembira je lah. Dan ya, kami punya latihan ini dah sia-sia lah. Ya. Setelah mendapat pingat gangsa ya, mungkin apa pula yang akan dirancang ataupun mungkin ada next stepnya nanti untuk di masa akan datang, SEA Games di masa akan datang macam mana? Okay, saya mungkin ingin memperbaiki lagi mana kelemahan saya dan ingin yang buat terbaik di negara lah. Jadi dalam sukan SEA Games ini mungkin dapat dikongsikan apa kenangan manis yang dapat diraih ketika tempoh itu sepanjang SEA Games. Apa kenangan manisnya? Kenangan manisnya dapat melihat bendera negara naik. Ada rasa bangga, terlampau bangga lah. Terlampau bangga. Macam rasa macam Anira punya rasanya macam kami work hard just to make our flag itu naik semasa di podium. Seharusnya acara tersebut berlangsung pada tahun lalu ya, 2021 ya.
Tetapi oleh kena pandemik Di- berlaku, jadi inilah. Jadi tentu sekali ada ruang dan juga peluang lagi untuk membuat latihan ataupun persiapan. Ya. Jadi apakah ekstranya persiapan ataupun yang dibuat untuk menaikkan lagi semangat? Kalau untuk Noli sendiri. Alhamdulillah lah. Ia di delay itu pun macam bagi saya membagi ruang untuk kami memperbaiki lagi. Since macam belum berapa cukup lah bagi saya personal memang belum cukup. So macam since kena bagi announce yang game itu delay. So macam I said maybe orang Allah tu bagi peluang lagi untuk memperbaiki. So macam I said maybe there's something gonna be happen for this. Semua perancangan tepat pada waktunya kan. Tepat Memang pada sudah waktunya. Mungkin belum masanya. So since dia delay tu berasa bersyukurlah. Pasal dapat lagi untuk sama tim since kami ada banyak masa. Pertama kali? It's not my first time. Bukan pertama kali ya. Okey, baik. I think kali ke-8 SEA Games. Kali ke-8? Kali ke-8? Masya-Allah. Wah, memang banyak pengalamannya sudah di kali ke-8. Kalau Nurhanisa sendiri kali Kalau ke-berapa? Nisa? Kali kedua. Kali kedua. Kalau Dan Ali? Saifullah pertama kali. Ya, sekali Pertama kali. Wah. Jadi berganding bahu bersama mereka-mereka yang lebih senior. Macam mana perasaan Saifullah sendiri? Kadang-kadang agak nervous juga sebab Tapi tidak merasa asing kan? tidak. Tidak ya. Ya. Dan saya pun bangga juga dengan diorang dan mereka pun banyak mengajar saya dan macam mana menjadi yang lebih baik. Jadi di sini sama-sama kan teamwork kan. Teamwork. Jadi sama-sama juga berganding bahu untuk menjayakan sukan ini. Jadi mungkin dapat dikongsikan kalau sekiranya memang ada cabaran-cabarannya tersendiri. Jadi mungkin Nurhanisa dapat mengongsikan apa cabaran-cabaran sepanjang menempuhi SEA Games ini? Ya, cabaran-cabarannya kami menghadapi latihan indah konsisten. So macam kalaunya ada arahan untuk apa tu namanya dia boleh training disebabkan COVID. Macam last year bulan 8, so kami stop training. So kami training virtual saja. Dan bulan 10 ke 11 November kami baru start training physical balik. So dari bulan 11 kan ke SEA Games bulan 5 quite short tu. Sebab kalau bandingkan dengan negara luar, diorang 2 tahun itu non-stop training. 2 tahun non-stop training. Menangkan kami 6 bulan saja training ataupun bagi saya cabaran. Yang juga cabarannya juga kami ada macam untuk social time masa puasa, masa raya. Sebab kami mesti sebulan tinggal di perkampungan sukan untuk menjalani intensive training. Ya, bila bercakap mengenai dengan cabaran, ya kalau Noli sendiri sebagai orang sudah lama bertapak 8 tahun ya Noli ya. 8 kali lah maksudnya bukan 8 tahun tapi 8 kali yang ke-8 ya bertapak. Jadi untuk tahun ini yang baru-baru ini berlangsung ya SEA Games, negara manakah yang rasa Noli yang menjadi saingan hebat? Of course lah, yang every SEA Games negara yang paling kuat Indonesia, Vietnam and Singapore not bad lah. But macam now every country tu makin naik sudah. Ada kekuatan-kekuatannya. Now every country ada kekuatan tersendiri. So kan cakap dorang dah kuat, it's impossible. So kan kalau most of all yang negeri yang kuat of course lah Indonesia. Indonesia jadi saingan Jadi saingan. Tapi dapat jua dicuba. Tapi Vietnam itu pun very strong juga. Because they have the strength also. Betul sekali. Jadi Ani, kita ni sudah melihat dapat meraih pingat perak dalam SEA Games. What is the next step? Apakah step seterusnya lagi yang ingin diraih? InsyaAllah we want to try our best for the next World Championship. InsyaAllah. InsyaAllah. Jadi kalau Noli sendiri setelah membuat penelitian ataupun pemerhatian ya, ketika berada di sana ya, apakah yang mungkin dapat Noli sendiri ingin lakukan
mungkin latihan dari sudut latihan ataupun persembahan mainan apa untuk insya-Allah mungkin nanti akan dapat dicapai oleh Nurli sendiri ataupun untuk generasi-generasi yang akan datang. Harapan saya supaya dapat lebih diberi perhatian lah ke Persatuan Pencaksilat ini. Okey. So supaya kami dapat membimbing the new generation, young generation. Generasi baru lagi ya. Yes, because saya pun macam dia juga kan stay lama Selamanya. juga. So I need someone another person lagi Untuk memberi ilmu tersebut pada for the generasi next, yang akan datang, for the next generation. Ya. I hope so, supaya dapat diberi sokongan lah lebih lagi. Ya, Alhamdulillah. Jadi inilah kemenangan yang memberi inspirasi. Jadi mungkin dapat ditanyakan pada Saifullah. Kalau Saifullah sendiri, adakah ada inspirasi, dorongan dalam mempersiapkan diri untuk SEA Games ini? Siapa inspirasi Saifullah? Inspirasi saya, of course, dari negeri Indon. Sebab saya lihat pun mainannya macam wah amat hebat juga. So saya ingin buat yang terbaik dan saya pun tidak lupa juga minta doa kepada keluarga saya dan yang paling utama ibu saya lah. Betul sekali. Doa ibu tiada hijabnya ya. Ya, jadi dalam keluarga mungkin ada lagi keluarga yang mengikut jejak Saifullah dalam bidang sukan ini ataupun cuma Saifullah sendiri? Tidak, sebenarnya keluarga saya ini ada juga pesilat, tapi bukan di negara sini lah sebab nenek saya adalah orang Singapura dan dia pun juga berdarah silat juga dan dia punya kawan-kawannya pun ada je orang silat sana. So di sanalah. Jadi memang orang menerima diwarisi ya daripada darah keluarga ya. Wah, jadi turun. Alhamdulillah. Dan walaupun Saifullah merupakan pendatang baru ya dalam bidang ini ataupun menyertai SEA Games ini, tetapi alhamdulillah ya beliau telah Nadirah ya. Ada pencapaian yang memang sangat membanggakan. Mengharumkan nama negara Brunei Darussalam. Betul sekali. Mudah-mudahan di masa akan datang dapat meningkatkan lagi ya dan mudah-mudahan mendapat pingat emas, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Itu yang kita semua kehendaki ya, yang kita mahukan. Betul sekali. Jadi mungkin ada di antara kata-kata terakhir, mungkin ada nasihat ataupun saranan untuk orang di luar sana, bagaimana? Mungkin dapat dimulakan dari Nurli dulu. Okay. First of all, kami mengucapkan terima kasih kepada keluarga, kawan-kawan juga rakan-rakan yang sama perjuangan, dan saya juga amat berterima kasih kepada Persatuan Pencak Silat iaitu Persib dan juga EJK pemilihan yang memberi kepercayaan kepada saya dan tim saya untuk meneruskan dan memberi sumbangan kepada negara. So saya berharap selepas apa yang dicapai akan ada lagi yang tampil datang ke tempat kami untuk berlatih bersama-sama dan meneruskan apa yang kami perjuangkan. InsyaAllah, itulah harapan kita bersama ya. Mungkin kalau untuk Nurainisa sendiri? Saya juga ingin mengucap terima kasih kepada keluarga saya kerana mereka adalah my support system and also to my coach Haji Karul Bahrain yang membimbing kami semua rakan teammate saya hingga kami memperolehi kejayaan, and to our persatuan Persib kerana memberi kepercayaan kami, menghantar kami, dan juga kepada Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan for this opportunity, and to my teammate sentiasa ingat niat kita ni untuk memperjuangkan, mengharumkan nama negara. Peringatan bersama-sama ya. Dan Ingat tentu apa sekali yang untuk kita ni. Saifullah. Kalau Saifullah sendiri? Peringatan saya, training tu nang sakit dan jangan putus asa dan kuatkan semangat.
Ya, tapi Saifullah dan juga Anissa dan juga Noli sendiri ada tak membawa pinggan atau medal? Ada tak? Ada. Ini dia. Ini yang kami ingin bawa lihat. Jadi, okey, boleh tadi saksikan bersama. Ini sebetulnya boleh dipegang dan okey. Abang kameraman kita akan membantu inilah agar pingat dapat yang kita ni pertontonkan ataupun saksikan ya oleh penonton-penonton kita. Ini dia yang pingat-pingat yang telah diperolehi oleh para wira kita sebetulnya ya, Nadira ya. Pingat yang membawa kebanggaan, itu mengharumkan dia. nama negara, menjadi satu tandanya orang kalau melihat pingat ni segala penat lelah pun hilang. Selama ni yang Happy harus sudah. happy sudah. Masih lagi. Itu dia. Baik. Alhamdulillah, terima kasih kita ucapkan ya kepada wira-wira kita ya, pemenang-pemenang bersama dengan Noli Yermah ya. Binti Haji Raya merupakan pemenang pingat perak acara seni kategori regu wanita. Dan Yang Mulia Anissa Najihah Abdullah, pemenang pingat perak acara seni kategori regu wanita. Dan Yang Mulia Muhammad Ali Saifullah bin Abdullah Muhammad Suhaimi, pemenang pingat gangsa acara seni kategori tunggal lelaki. Satu kejayaan yang membawa kebanggaan ke dalam hati seluruh rakyat Brunei. Kami ucapkan semoga untuk kedepannya segala urusan dipermudahkan dan lebih banyak lagi kejayaan yang dapat diraih. Tahniah kita ucapkan sekali tahniah lagi kami ya. ucapkan, dan tidak lupa juga kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian narasumber kita, wira-wira kita datang ke studio hari ini untuk mengkongsikan pengalaman mengikuti SEA Games ini. InsyaAllah mungkin kita akan bersua lagi di lain kesempatan ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.